Зыԥсшәа цқьоу, ԥсышәалада имцәажәо ахәыҷқәа иахьатәи аамҭазы рыԥшаара даараӡа иуадаҩуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа дсасны дысҭоуп Емиль Ҷыҭанаа. Иара ихыҵуеит 4 шықәса. Даараӡа дышәгәаԥхоит, ажәа шәысҭоит. Ус анакәха, шәааи иареи ҳареи ҳаибадырып. Ҭабуп. Уақәтәа. Давай. Шьапқәа абрахь иаашьҭы. Абас аԥхьаҟа. Аԥхьаӡашьа удыруама? Шаҟанӡа уԥхьаӡо? Акы, ҩба, хԥа, фба, 11, 20. Дядя, привет! Ҳаниаҳәи? Привет! Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, 11, 20, 11, 20, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, 11, 20, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, 11, 20, 20, 20. Иаҳаԥхьаӡои? Ари закәу удыруама? Ҳа. Акубик! Акубик? Ана акубикқәа даараӡа ирацәоуп, уаала уареи сареи. Давай. Давай. Ишԥаҟаҳҵои, саҳәа, ҽазнык исыздырӡом, ишԥаҟаҳҵо? Абас иҟаҳҵоит, абас. Еизаҳгома зегьы? Нас иҳаргылои уареи сареи? Абас. Иҳаргылои? Абас. Ари иарбан ԥштәу, иудыруама? Иарбану? Зелёный. Иҟаԥшьызар ауп ҳәа сауп. Иҟаԥшьӡами? Ҟаԥшьуп. Ҟаԥшьума? Ари иарбан ԥштәу удыруама? Зелёный. Иҩежьуп ҳәа сауп абри. Иҩежьӡами? Иҩежьуп. Иҳаргылои уареи сареи? Аҩноума иҳаргыло? Аиеи. Иузыргылома ухала? Аҩны ухәмаруама уара? Иумоума ас еиԥш иҟоу ахәмаргақәа? Иуцыхәмаруада еиҳараӡак? Умпика. А мама дуцыхәмаруама? Аиеи. Мама аус абалуа, иудыруама? Аус улан. Аус ахьылуа удыруама уара? Аиеи, са исымдыруеи. Уахь уныҟәома лара лахь? Аиеи. А папа ихьӡуи? Хаџьалаҭ. Уи аус абаиуеи? Аусура. Аусураҿы аус иуама? Мамагьы аусураҿы аус луама? А уара уабаныҟәо? Ԥақәашь. Ԥақәашь уҟам есымша? Ԥақәашь иумада уара? Хәымԥи. Уаҳа? Уаҳа Ника. Уи Ачадара инхо. Ачадара, уаҟа Ачадара иумада? Дадука. Иаҟәыбҷа, уара лассы-лассы Ачадара уцома? Иаҳа иабаиӷьу, Ԥақәашь акәу, Ачадара акәу? Ачадара. Ачадара иаҳа еиӷьым, нас Ԥақәашьынтәи ҳахәаԥшуа зегь гәаауеит уажәы? Уа, асалам раҳҭап. Привет. Емиль, шаҟа ухыҵуеи уара? Хԥа. Хԥа роума иухыҵуа? Ԥшьба рҟынӡа умнеиӡаци? Мап. Нас ус анакәха, мама амц сылжьеит, ԥшьба ихыҵуеит ҳәа салҳәеит. Уара хԥа роуп иухыҵуа. Аха удууп уажәшьҭа. Ахәыҷбаҳчахь уанбацо? Иуҭахума ахәыҷбаҳчахь? Аиеи. Иуҭахума? Ашкол ахь иуҭахума? Уигьы сҭахуп. Зны ашкол ахь акәу уахьцо, ахәыҷбаҳчахь акәу? Ашкол ахь. Зны ашкол ахь? Нас ашкол уаналгалак ахәыҷбаҳчахь, ус аума? Аферым уара. Аҩны иарбан хәмаргақәа иумоу? Салам, сахәмаруеит. Абарҭ рҩызцәа умоума уара аҩны? Аҩны лассы-лассы иургылома? Аиеи, аха усҟан исыман, аха Нука изалхәеит, аха Наа исцәыӡ. Иуцәыӡма? Иабауцәыӡи? Са издыруеит, зны Аҟәа исыман, аха нас смоуӡеит. Абраҵәҟьа иумоу закәи? Уи сҭадомик. Абри закәу саҳә, нас уахь ҳцоит. Бзиоума, абри закәу сзеиҭаҳә. Асумка. Уара ԥшьышықәса ухыҵуеит. Ари иԥысҽыз арахь ашә. Сыздырӡом, уара ирацәҳатәуп абри ԥысҽыз. Усоума? Ҳрацәҳауама? Уара ажәеинраалақәа рацәаны иудыруама? Иарбан жәеинраалақәа еиҳа бзиа иубо? Са издыруеит. Уажәы сара сааиуеит. Уааиуама уажәы? Нас ара стәаны сузыԥшызаауеи? Аиеи. Бзиоума, исзааугои? Акаҳуа сызуршуама? Аиеи. Акофе ажәра уара бзиа иумбаӡои? Мап. Афатәоума исзаауго? Аиеи. Афатә ҟаҵара мама улыцхраауама, Емиль? Иаауҵои еиҳараӡак фатәыс? О, уау, ари закәу? Абри закәу удыруазар? Изакәи ари? Аԥшоума? Аиеи. Аԥш жәны бзиа иубома? Усҟан макьана арагьы исзалҵит. Мороженка бҭахызар? Исыҭ, исымфо исымазар? Ари мороженка. Иабаҟоу мороженое? Абра џьара иҟазар ҟалоит. Ари закәи абри, абри? Абри? Абри. Абриу? Аиеи. Аиеи. Абананоума? Аиеи, банан. Абанани амороженое иаҳа еиӷьуи? Амороженое. Аха иабаҟоу абра иҭарҵо амороженое? Сыздырӡом, уа иҳаԥшаап, џьара иӡзар ҟалап. Иубома, арахь ахәыҷқәа даараӡа ирацәаны иааиуеит, аӡәы икын, џьара ицәыӡит. Иаҳаԥшаауама? Иабаҟоу? Изакәи? Абриоуп ҳәа сауп, уахәаԥши. Ари закәи? Абриоуп ҳәа сауп. Абриоума? Абриоуп, аиеи. Аха иамалаӡом, иԥырҽит. Уара амороженое бзиа убома? Аԥхынра ааиуеит уажәыҵәҟьа, нас иуфалома ирацәаны? Мама илуама? Илуеит. Уааи, нас иаҳхәап афатә. Ибҭахума иаҭа, Иарбан афатәу? Бзиа иубо еиҳараӡак? Абри. Уи закәи? Акьынтыроума? Акьынтыр. Акьынтыр аҩны иумоума ирацәаны, ауҭра умоума, Ԥақәашь? Аригьы бара бзыноуп. Иҭабуп идуӡӡан. Уи зегь санцо изгоит. Иҿысхуада? Иҿысхуада ари аԥш, Ԥақәашь, уара ухала? Мап, Нука. Нука лоума иҿысхуа? Сааиуеит. Уаангыл, уаангыл. Хәыҷык суацәажәар сҭахуп, нас ҳцоит, ҳаицыхәмаруеит. Абри закәу, абри закәу саҳәа? Абрыскьыл иҽы. Абрыскьыл иҽы, уара иузҭеи уи абрыскьыл иҽы? Са ибысҭаӡом. Аа, бзиоуп, мама, са исҭахӡам. Аха хәыҷӡак уалацәажәар сҭахуп, иахьӡу иара? Уи сааиуеит. Абрыскьыл иҽы. Иҟанаҵои ара Абрыскьыл иҽы? Кикатиан, Кикатиан. Иахьӡуи? Нас адау диеисит Абрыскьыл, нас даиааит Абрыскьыл. Нас адау абас дилҵәеит, нас ушәҟәаҵ ҳәа иаиҳәеит адау. Нас ишԥаҟалеи? Нас ацы уснеиуеит иҳәеит, аха нас имнеиӡац, нас Абрыскьыл дыршьит. Дыршьыма? Нас иара ишьапы ишьит. Ус иҳәеит: ада-мада, қабада, ашьха дуқәа еиқәада, лаида, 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 гәышьа, лаида. Ҳеи! Ара абас, уара ҟәыбҷа зынӡаск. Абрыскьыл бзиа убоит. О, афырхаҵа, ашьаҩызоуп амца, снаӡоит Аԥсны аӡа, усқәа цәгьазар еиқәсырхоит. О, афырхаҵа, снаӡоит Аԥсны аӡа, аӡә иусқәа цәгьазар еиқәсырхоит. Аҟәыбҷа, уара, аферым. Емиль, Емиль, уӡырҩы, аҽқәа бзиа убома уара? Иубахьоума? Урықәтәахьоума? Аиеи, Дима лтәыгьы Дамеи аца абӷа сақәиртәеит усҟан. Умшәаӡеи уара зынӡаск? Уара Абрыскьыл еиԥш акгьы уацәшәаӡом, ус? Абрыскьыл иакәӡам, Абрыскьыл ауп. Абрыскьыл иоума? Саҭамзааит, сара соуп агха зыхьыз. Иабантәи иааугеи урҭ амашьына? Автобус. Автобус. Ааи, автобус. Еиҭа? Алигьы афура. Амашьына дуқәа бзиа убоит уара, излазбо ала. Газель железный. Гелик. Амусорқәа зланаго, КамАЗ. Аҟәыбҷа, уара, сара исуҭои? Аҩныҟа сызлацои? Автобусла. Автобусла сцома? Бзиоуп. Агазель иабаумои, сырбеи? Иабоу агазель? Газель железный. Дадука итәы аҩыза. Дадука итәы аҩыза? Уара уақәтәоума Дадука итәы аҩыза агазель? Али афура. Афура? Али аконфеҭқәа алазгоит. Измада рҩыза афура? Адгәыр. Аҷкәын имоума? Адгәыр. Адгәыр Џьынџьоли. Аҳа, бзиоуп, еилыскааит. Афурагь уақәтәахьеит уара, усоума? Аферым, арҭ рҩызцәа автобусқәа абаубахьеи? Такси ҳәа нануп. Такси. Токсичный автобус. Токсичный автобус аума ари? Урҭ автобус али ахәыҷқәа ашкол ахь иалан. Ари агелик? Агелик уи даду, агелик уи ҳара ҳақәтәахьеит. Уара уандухалак иарбан машьына узықәтәоу? Автобус. Автобус уақәтәазааума? Аиеи, абрахь. Ахәыҷқәа ныҟәугалома? Абзиара, сара ахәмарра сцоит. Вау, абри даара ибзиоуп очень. Абри Волгоуп. Абри Волгоуп. Ааи, ааи, уи бзиоуп. Аиеи, абри бзиоуп, абри бзиоуп. Всё, нас ҽазнык иҳәар уаҵәы иаҳгоит ҽазны. Аиеи, аиеи, ну, ҭыҟәала, нас иуҭыҟәалоу. Аиеи, исҭаху ала схып уаҵәы санаалак. Папа уицны уаала, папа. Аиеи. Ҭабуп ҳәа лоуҳәома, Ҷаҷа? Ҭабуп. Унеины иҭабуп ҳәа лаҳәа, унеины уаалыдгыланы иҭабуп ҳәа лаҳәаны уааи. Иҭабуп. Да. Аиеи, сукәырбанааит, иугәаԥхама? Ааи, убри сгәы иахәеит. Уаҵәыгьы сара изгоит. Сан, сан, сыҟала, сан, адәы сыхь, сан, абала. Аботаника баҳча. Молодец, уца, уца. Иблахкыгоуп уара убаҳча иԥшӡаӡа. Маҷа, уара!